helmed , luud , rihmad , paelad , mustad kaltsud . amuletid , mis on amuletid ja kuidas neid kasutatakse ? amuletid on kas helmed , luud , kirjutised , rihmad , paelad või muu selline . Need riputatakse kas lastele kaela , majadesse või autodesse millest nende nimetus tuleneb ja miks neid kasutatakse ? Araabia keeles on amuletite määimis on seotud sõnaga täielikkus , kuna araablased uskusid , et need annavad täieliku ravi ja tervenemise . Neid kasutatakse , et hoida eemal või eemaldada kurjast silmast haigusest või saatanatest tulevat kahju . mõned amulettide näited on Helmeste luude või hüvastijätu soovide paelade külge panemine või mustade kaltsude riputamine mõnedes autodes . samuti pisikese koraani väiksese karpi panemine ja kaela riputamine . samuti võrude või paelade kandmine käel või elavarel amulettide kategooriad on nende staatus islami seaduses . esimene kategooria on see , kui riputi on midagi muud kui Koraan . seda on kahte tüüpi . esimene tüüp on suurem širk , mis läheb ta ohhiidiga täielikult vastuollu . näiteks sellised amuletid , milles on kelleltki teiselt kui Allahilt abi palumine või uskumine , et nendel amulettidel ja talismanidel endal on võime hoida eemal halba või eemaldada seda . teine tüüp on väiksem širk . Need on amuletid , mille kandja usub , et nende kandmine on lihtsalt põhjuseks halva eemal hoidmisel või e prohvet rahulgu temaga on öelnud , kes riputab amuletti ja on sooritanud tširki . amulettide teine kategooria on see , kui riputiks on koraan . sedasorti amulette ei tohi ka riputada ja seda üleüldise amulettide kasutamise keelu tõttu . selleks , et peatada ettekäimet tolerantseks amulettide kandmise suhtes , samuti et kaitsta Püha Koraani lugupidamatuse eest . mis on aga see , mida peaks tegema halva eemalehoidmiseks või selle eemaldamiseks ? tavakkul ainult Allahi suhtes . islamis edastatud duaade ja jumala meenutus praaside lugemine .